Isem! Vau! Wow, küll sina oled see tall palju lund ära ajanud! Mm. Beebidele see meeldib! Nii lõbus! Beebi Katie on nii hull julge! Sam, see lumehunnik on küll beebidele lähedal! Sam? Kas sa arvad, et see koht on ohutu lumehunniku jaoks? Stop! Beebi Katie, ära siit poolt alla tule! Oi ei! Kas sinuga on kõik korras, Beebi Katie? Ole rahulikult! Sa oled liiga sügavas lumes, et Sam sind päästa jõuaks! See töö on superauto jaoks! Karl, Beebi Katie on kelgumäel lumes kinni. Kas sa saaksid aidata? Hästi! Karl, kelleks sa täna muutud? Tundub, et see peab olema eriline talvesõiduk. Suusad ja suusakepid. Räätsad ka? See oli huvitav. Mis see küll olla võiks? Minge, superauto! Sa oled valmis päeva päästmiseks! Näeme! Ära muretse, Beebi Francis! Superauto on siin! Ta toob Beebi Katie lumest välja! Superauto, kas sa näed Beebi Katiet? Hea idee, Karl! Läheme natukene kõrgemare! Vaata! Seal ta ongi! Kas sa teed sama hüppe nagu Beebi Katie? Soovin edu, superauto! Wow! Hämmastav! Sa kasutad oma räätsasid, et ümber Beebi Katie kõndida. Aga kuidas sa ta sealt lumest välja saad? Superauto, sa oled täna kõvasti kaevanud. Beebi Katie, sa panid meid kartma, aga tundub, et sul on lõbus.
beebi Katie, missugune päev! No lõbu pole veel läbi! Superautol on väike üllatus teie kõigi jaoks! Kakao! Kui kena! Superauto, aitäh, et päeva päästsid! Ja selle eest, et beebi Katie'le meelde jääva lõuna tegid! Terviseks! Head aega! Hei, Ethan! Mis juhtus? Sa näed haige välja. Kas sinuga on ikka kõik korras? Sul on puhkust vaja. Kuid sillaehitus peab täna lõppema ning nad vajavad just sinu abi. Oh, ära ole nii nukker, Ethan! Kõik saab korda. Kutsume Transformer Karli siin tänaseks päevaks asendama. Mine puhkama, ma lähen kutsunda. Hei, Karl! Silla ehitus peab täna lõppema, kuid Ethan on haigestunud ja töö ei saa ilma temata alata. Meil on sinu abi vaja. Kas sa aitaksid meid? Väga hea! Hakkame minema! Kelleks sa end küll täna muudad? Loomulikult kallarik. On aeg muutuda, Karl! Suurepärane! Sa näed välja peaaegu nagu Ethan! Lähme nüüd ehitusplatsile! Ja hakkame silda ehitama! Vaata, Karl! Kraana Charlie juba ootab! Karl, viimene kubikud teisele poole! Hästi tehtud, Karl! Jaa, on aeg veost sinna liigutada. Oi, Karl, kas sa ei teagi, kuhu neid panna? Ära muretse, ma näitan sulle. Tule kaasa! Just, pööra esimesel võimalusel vasakule. Kas näed seda? Sinna tuleb maha laadida kogu veos. Mõned viimased on veel jäänud. Jaa, just nii! Lähme tagasi ja laeme need maha!
Suurepärane, Karl! Ja ongi kõik. Hästi tehtud, Karl. Suur aitäh abi eest. Nüüd on küll aeg koju minna. Tead aega, Karl. Varsti näeme. Tere hommikust, Christopher. Christopher? Hei, Christopher! Ärka üles! Oh. Ah. Oh. Sa vist magasid halvasti eelmine öö. Oh. Läheme segame betooni. Oh. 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 Uuesti magama jää. Ärka üles! Sa pritsib betooni igale poole! Või ei! Ma loodan, et rohkem autosid mööda seda teed ei tule! Võta aeglasemalt, Suusi! Või ei! Suusi, kas sa oled kinni? Sa oled? Ja see lõhnab halvasti. Sa arvad, et me peaksime helistama superautole. Hea idee! Karl! Suusi on betoonis kinni, ta vajab abi. Kas sa saaksid kiirelt tulla? Hästi! Läki! Helikopteri auto? Ei! Öökaamri auto! Kas sa oled valmis, superauto? Hästi! Läki! Sõbrad, siin on superauto! Oh. Ah.
aitame sind siit välja, Suusi! Kas te vajate kaitseprille, superauto? Liigu tagasi, Kristoffer! Hei, mis viga? Sa oled ikka räpane? Superauto, kas sa saaksid aidata Suusi välja? Hea töö, superauto! Varsti näeme! Kristoffer, sa peaksid minema koju ja tegema uinaku! Varsti näeme, sõbrad! Transformer Karl! Hei, Frank! Millega tegeled? Sa tundud nii murelik! Kas siin kutsuti tulekahjud kustutama? Lähme siis parem ruttu. Ole ettevaatlik, Frank. Sa tahad kiiresti kohale jõuda, kuid sa ei taha õnnetusse sattuda. Seal on Matt. Ta proovib sulle midagi vihjata. Tundub, et ta teab juba tulekahjust. Matt! Sa nägid tulekahjut ja sa soovid näidata Frankile lühemat teekonda õnnetuspaigale. Hea mõte! Pööra parem ümber, et Frank saaks sinu järgi sõita. Lähme! Tuli võib kiirelt levida. Oh sa! See on üsna suur tulekahju! Jumal tänatud, et tegu on maha jäetud hoonega ning kedagi pole sees! Frank, kas arvad, et saad hakkama? Need leegid on ikka väga suured! Kas me peaks Karli üles otsima, et ta saaks superautona appi tulla? Olgu, lähme! Karl! Karl! Vabandust, et sind tülitame, kuid tegu on häda olukorraga. Frank on suure tulekahju juures ning talle kuluks sinu abi ära. Karl, kas sa saaksid superauto meile appi paluda? Suure värane! Hakkame siis minema! Karl, milliseks sõidukiks sa küll täna muutud? Loomulikult tuletõrje autoks! Vinge, Karl! Sa oled punane nagu tõeline tuletõrjeauto! Wow! Karl, sa näed nii teistsugune välja! Hakkame minema!
Matt! Hei, Matt! Superauto on siin! Voine, Matt! Sa ei märganudki superauto tulekut! Siia poole, superauto! Lülita oma sireenid sisse! Frank, head uudised! Superauto tuli appi! Hästi tehtud, Frank! Hästi tehtud, superauto! Tänu koostööle saitegi tulekahju kustutatud! Frank ja Matt, nüüd saate puhata rahus teadmisega, et oht on möödas! Ja Karl, hei, ma mõtlen superauto! Sa võid nüüd koju tagasi muusikat kuulama minna! Aitäh, sõbrad! Varsti näeme! Superauto! Hei, Gary! Oi ei, sa näed nii murelik välja. On autolinna aastapäev ja sa pead tegema hiiglasliku koogi kõikidele linna elanikele. Aga tööd on liiga palju ja sa ei jõua seda kõike üksi ära teha. Oi ei, vaene sina! Aga miks mitte küsida superautolt? Äkki ta saab siin päästa? Lähme teeme seda! Küll sa näed, ta päästab koheselt päeva. Wow! See on su salajane koobas! Wow! See on su salajane koobas! Karl, kelleks sa muutud? Toidu valmistamis autoks? Karl, muutu! Superauto, sa näed hämmastan välja. Lähme ja päästame ruttu, Gary. Hei, Gary. Oi ei, ära nuta. Superauto tuli sulle appi. Vaata, siin ta on! Nüüd saate koos koogi lõpetada ja teistega peol liituda. Hästi, sa lõpetasid taigna tegemise. Nüüd vala koogitaigen lihtsalt superauto imelisse masinasse ja koogid valmistatakse automaatselt.
hämmastav! Vaata seda! Masin on muutnud taigna koogiks! Karl, sa pead nüüd ainult koogi ära kaunistama! Harry, sa oled nii andekas. Sul on õigus. Sa poleks saanud seda tehtud ilma superautota. Aitäh, superauto! Siin me oleme, sõbrad. Vaadake, mida Harry meile toob. Hei, Harry! Aga kus on superauto? Kas keegi nägi superautot? Mitte isegi sina, Karl? Vahet pole! Head aega!